why you raped that 4-year-old baby. Hello everybody, welcome to Naija Daughter TV. If today na your first time of coming across my YouTube channel, do well to join this beautiful family. Today, I first of all appreciate all my returning subscribers. I'm loyal, I'm humble. Thank you for always coming to show this lady, this girl, love. I appreciate every one of you. Today, I bring this news. This man, 37 years old man, he raped 4 years old baby girl. 37 years old man. He raped 4 years old baby girl. Then, according to the news, they say this is terrible. 37 years old, HIV positive man rape and infect 4 years old girl in Abia State, Nigeria. My people, 37 years old man, he carry 4 years old baby girl, and he know say he get sickness. Wetin I call that? First of all, make we hear from him. Dem dey interview him. Let's hear from him first. Okay, I want to know why you raped that 4-year-old baby. Why? What's the intention of raping her? Just tell me the truth. Yes, I don't have any bad intention towards them because I know them. I mean the 4-year-old baby. Yes, so why did you rape her? The 4-year-old girl, I know her. I don't have any bad intention towards her. When she came to me, she came to me. I was carrying them, playing with them. You carried the 4-year-old baby? Yes, including his brother with one other child. A small other child is there. Okay. They were three in number. Okay. They all came to me. I was carrying them on my laps. Okay. The first guy left, playing around me. The second girl left, playing around me. So I was the fourth, Yeah. the third girl. Okay. We are on my laps. I was playing with her on the bed in the parlor. Okay. Mistakenly, my hands touched her private part. Okay, after then you started making love to her. I didn't make love to her. But why is the blood out in there? Maybe through the touching. I didn't make love to her. So you touched her for how long? No, just for a while. When she said she want to go into the room, I left. I leave her. But she said you took her to the room and you used your private parts to put inside her. She said so. No, I was inside the room alone. Madam Ethel is the one that showed me inside the room. I told her that I'm weak and I needed to rest. After making love with the girl. That was in the After making love with the girl. Yeah. Just tell me the truth. Yeah, playing with her. After making love with the girl, right? Yes, yes. Okay, so you were weak. So you need to relax, right? I was weak before I came in. Okay, you were weak. Yes. So I told Madam Ethel. She said, "Will I follow them and do a prayer meeting?" Okay. Because it was coming to evening. I said no. She said, "Okay, let her show me the room." Okay, okay. Now, can you tell us your regrets? Tell us your regrets. Will you do it next time? No. We want you to be free. Okay. That's why I'm here. Okay. So will you do such thing again? No. Is it good? Tell the public. Tell them. So what? Tell the public. Because this girl is just 4-year-old girl. Yes. So tell the public how you feel after doing that. Your remorse. I feel bad. And these people is people I know. Apart from people you know, you feel bad. People are watching you now. Okay. So just tell them what you feel, so that other people won't do such thing. Because we need to know. I feel regret. Are you aware that you are HIV positive? When I got the information. Are you aware that you are HIV positive? When I got the information. But are you aware? Are you aware? I treated it. You're on treatment. The doctor gave me treatment. You're on treatment before. When I was sick, Okay. I went to hospital. Okay. So they treated me. Then I took lab. Okay. After the lab, the doctor said that You are HIV positive. That the HIV he saw in my system is not all that. Just it's something that I will take treatment and I will be okay. Okay. And since that time I've been taking treatment, I'm okay. I normally go to my work and come back. What do you do? I do go to a building work. Building work. Where Yes. do you live? Where do you stay? I stay at Ndololo. I do goat farming work. You do goat farming work. Yes, I do all those things. Okay. So your name again? My name is Chimena Victor Ekeke. How old are you? I'm 37. 37. Yes. I hope una don hear. 4 years old, HIV patient. Oh, just go to Zgwagwa, that small baby girl. Ooh, na wa o. My people, I hope una hear. 4 years old baby girl, 37 years old man go to do vag. He know say he be HIV patient o. He know say he be, wetin small pikin no know. Yes, small pikin. Oh God o. If I no come outside, my children no go come out o. This flat, we gather dey inside. Except their father wan come out. I hope say my oga go see this video now. Any small thing I dey read meaning. I be mother wey sabi read anything at all. I go read, I dey read meaning o. Because those things wey me, I no dey even dey watch, but my head full of that. I no even dey get visitor. If I even get, me, I dey very careful with my children. How old, 4 years old pikin, the thing wey you no know anything about, you wan dey suffer am. No be say na abroad this pikin dey now, when dem say, okay, government go follow up with the treatment. Our country wey dem no know anything about treatment. Without you no hold money, no treatment for you. Without you no be rich man, sickness dey kpai people every day. If na abroad this thing for happen now, e no too pain. No be say e happen say na good thing. 4 years old pikin, wetin sickness wey God no give am. This elderly man, e go do vagara give this small pikin. This 4 years old pikin, HIV. The community now, oh God, in fact, this pikin, the only thing, if the parents go even see this my video, if dem go fit relocate comot for that area, me, I no know wetin I wan talk o. Because the trauma, as that pikin dey grow up now, the people for the area go dey say dem rape am o, na HIV o. Make the small pikin, like, no be Africa one for come out. Make dem even play with am now, make dem associate with am, so dem know say the person wey do vagara say e get HIV, dey prison. That pikin, hell. Now, if that pikin grow, God give am life, say e no contact HIV, whether the pikin get HIV, my people, I no know wetin I dey even dey talk, because the thing, e just dey do me, my body, one kind, one kind, e just dey do me, mostly Africa. And some of us also dey abroad, dem go say, "This one na my friend, carry my pikin go house. This one na our friend, our friend." I go dey see some people, I dey see some of us. Trust nobody with your children. Trust nobody with your children. Because if that mistake don happen, as this 4 years old pikin now, this man don do vagara, there is nothing dem go fit do again. That mistake don already happen. That stigma don already dey there. That is why we need to be very careful. Shine our eyes. If God bless you with your child, be very careful. Know who your children associate. Know where your children go. This man wey even get HIV, no be say na rich person. E dey village. How come e come take get the HIV? How? Na e dey build house. How come? Maybe na just girl wey dey do around, dey do around. Maybe the girl just see things to do. E just say make e enter, because see this man, no look this man like person wey, I no believe say e get wife. I no believe say na man wey, you know, na man wey you see, wey dem dey travel, na dem dey get all those kind thing. Person wey dey build house, wey dey carry, wey dey build, I no really understand how you take get the sickness. Ah, na wow. I no know wetin I dey talk, my people. The thing shortalize me. Please, mother, parents, take care of your children. Be vigilant with your children. Be very, very, your children come first. Yes. Forget those things. Na lie o. Know where your children dey. Once your children don comot for school, dem dey under your care. Be very, very vigilant. Know house wey you go, your children dey enter. Monitor them. Monitor them. Because children dey be innocent. And dey teach your children, dey tell them. If I no wan feel my daughter, if I call her and I say, if somebody just, no be even come chook do, ah, e go bite am. Somebody even touch your pint, say e dey out. My boy too, because boy, son now, all na the same now. Then you need to teach them, because dem say dem abuse boy children now. Scream. I believe say that 4 years old pikin now, if her mother or her parents dey teach am say, if anybody just touch your pint, scream. Mostly come dey between you with that person. Shout, bite am. Shout. So that people go come. E wan molest you, e wan, you know, wan do you bad thing. E don't have that right. I believe if dem do that pikin like that, I no believe say this man for succeed. I no believe. Maybe as the man dey touch am, e suppose to shout. You no be my papa, you no be my mama, my papa, e get the touch wey dem go touch me. You know, when that touch don dey too much, shout. Now, we the mothers, parents, we need to dey teach our children, because outside now, many of them don dey laugh o. Many of them don dey laugh. Their smile, dem don sell am. Because dem no care who give dem, na dem wan give. Na innocent people dem want. Like this man, I no believe he know. I think na here now. Because if na person give him, na small pikin you wan give. Wetin this small pikin do you? Wetin this small pikin do you? You this man. Please o, if you be mother, you still dey sleep. I no wan spoil my, your child don already know things. Dem don dey teach dem for school. Teach your child, tell your child, nobody have right to touch, to even chest when breast no dey. As far as daughter, tell her say nobody have that right to touch that place. This place, so nobody have right. Here, mama go tell me that time say nobody have right to touch shoulder. Talk of here. Yes, you don't have right. Tell them so that those abuse go reduce. What is this? Before you come start to dey finger the pikin, come put the cassava. God pass you, you this man. God pass you. Wetin dey push you? Don push you enter the problem. Your own no even too pain me o. Na this pikin o, wey you just, oh, 4 years old pikin wey sit down on him own. Pikin wan go play, wan come back home. Na bulala come bulala and give am sickness. Ha! May God not let this our baby girl get sickness o. This pikin from Abia, God no let you get this sickness. You go dodge this sickness. Dem go do test, dem go say negative. When dem go carry this small pikin go hospital, HIV negative for you by the special grace of God. You will not contact that sickness. That evil plan wey the enemy get towards you, you will not, they will not succeed. Negative will be the portion of, negative will be the result, the result when dem go do test. You will not contact HIV. I pray and I declare by the power of the Almighty God, sickness will never be your portion. Anything wey the enemy plan wait for you, you will jump and pass. That sickness, HIV, you will not have HIV in your blood. In Jesus' name. E pain me. Make una pray for this small pikin. This HIV, God no let am contact am. God no let am, no be his portion, no be his portion. All mothers, if you come across this my video, pray for this small girl. Oh, HIV will not be his portion. Sickness will not be his portion. He will jump and pass. They will do a test. Negative will be her portion in Jesus' name. Amen. Be very careful. Be smart. Once you give birth to a child, be very smart and wise. Anything around your children, as far as they no dey school, they dey under your nose. Be very vigilant with your children. Be very, because they be innocent, they don't know wetin dey happen now. Now you need to stand for them. Be very, very vigilant. Where your children go play, that is why anywhere I carry my children go. That day when I carry my children go bed, I wan leave am there. I say, "Abeg, make I just dey," because I no dey comfortable. I say, "Look," they say, they see small, small. 4 years old pikin. This man, God pass you. My people, na this one I get to talk. A lot of comments. I no fit read comment. I just, the thing, in fact, I don't know wetin I dey even dey talk. E don cast. My next video. My last, last lovers. Na everybody go chop breakfast. Please, okay?